Belum dapat gelendong bu. Iya mau gelendong bu dijajar gini. Dia mau dapat plastik. Gelendong mana? Ini. Pelek. Tahun menjelang Natal dan tahun baru. Ada juga di belakang sana bus LS. Dan rute sekrontonnya pun sudah bisa sepertinya dilanjutkan perjalanan saya.
Daratan suruh. Oke.
integrasi pengantaran dengan gedung kita. Bukan pula udah lama kita salah. Kawannya, kawannya.